Tokorua ngā kōhine Māori nō ētahi hapori paku o te motu kua whai wāhi ki te kapa Northern Mystics mō te tau e tū mai nei. Arā ko Kayla Cullen nō te rohe o Kaikohe, rāua ko Katherine Coffin nō Piopio. I kōrero a Rāniera Harrison ki a rāua i te rā nei. Te wahine hou ki tēnei kōti, kua tae ki te mura o te ahi. Really excited, obviously nervous, but yeah, heaps to learn and it's just trying to absorb that. Kua tata mutu nei ra te wāhi whakangungu mā ngā Northern Mystics mō tēnei tau, heoi tahi anō ra tētahi o ā rātou hainatanga hou ka tīmata i tana hīkoikoi i te ara kitua nō tōna hunukutanga mai i ngā pāmu o Piopio i Waikato ki te auahi nui. I'd like to say I bring the roughness, I don't know about the farming, but no, it's, I do enjoy both ends of the spectrum, so I do like the quiet side and then, you know, the busyness of Auckland. He whakawhitinga kua māmā ake, he tokorua kaiārai Māori e raru ana i te katoa. We've been throwing ideas around and I think, yeah, you might just have to wait and see for them to come out next year. There is a bit of experience and inexperience, but we all get on off the court, so it's quite easy to gel on the court. Heoi anō, ehara i te mea koinei tonu te tuatahi o te whānau Coffin kia takahi i ēnei kōti. No, I'm not. My auntie, Jenny May, yeah, she was the first one. She's kind of, you know, franchise hopped, you could say, so she's played for a few. Yeah, so it is nice to follow in her footsteps. Engari e ai ki a Cullen, kua ōrite kē ēnei tapuwae ki tā te whaea kēkē. She's quick and can read the game really well, and I'm really excited to play with her. I think next year is going to be awesome for her and her getting out there on court for the first time. Ā, e tika ana rā tana akiaki i te hunga e aru tonu nei i tāna, kua kapohia ake ai. Just go for it, don't let anything hold you back. It doesn't matter where you're from, where you live, you know, what school you go to, if you want to do something, just, yeah, go for it. Me te āhua nei he tāpirihanga rangatira ia ki te kapa Mystics mō tērā tau. Rāniera Harrison mō Te Karere.